Ah, ezi ni ikumi, ezi ezi zaaba abiri. Gume nimuteera akaruuru. Ezi zaaba ashatu. Akaruuru. Abantu mwena mwena omu bitiinisa byanyu oku mwija na munonga abagyenyi baitu na n'ab'ediini mwena mwena but in a special way Orikurira abakyara omu nrm Honourable Lydia Wanyoto mwebare mwebare mwena kwija mwebare kandi meeya mwebare kutuhositinga omu city yanyu nungi munonga munonga. Mbwenu nkoku babagambiire nenda kukozesa edakiika itaano ahabwokuba obwire natandikira Fort Portal naaza owa Nyakikongoro narugaho naaza omu ba Rotary ndi aha nyine emikoro endiijo ebiri Kampala. So ka nenda ngu boona mbahikeho hakiri ndeebe ngu twahikiriza omukoro eri izooba. Niinyenda kuhitsya Honarebo Rita hamwe na n'abakyara ba Mbarara ahabw'ekiro eki kikuru ky'okubanza omu city. Muri Kakurike mwebare munonga, Mukama agume abakuumire kandi mwebare kunyirira. Mwanyirira nk'abaabitereka ab'owaitu. Ekyakabiri. Nk'oku abandi baaba baagambire, naanye nintwara ogu omugisha kusiima Purezidenti Museveni kureeba ngu omukyara ti w'okuguma okwo omu kiyungu kureka omukyara hati nawe naahika aha meeza. Eky'okureeberaho kushanga nk'oku Sipiidi yaakigambireho, Vice Purezidenti n'omukyara. Okay? Sipiika wa Paramenti ogwo niwe namba ya kashatu omu ihanga n'omukyara. Prime Minister n'omukyara, First Deputy Prime Minister n'omukyara, Third Deputy Prime Minister n'omukyara, DPP n'omukyara. So abakyara hati muri omu kintu. Ku kirabeeremere muteekwasa Museveni nimuba mwayeteera ahansi. Ekyakashatu n'okusiima Honourable Rita. Kureeba ogu ogwo omukoro enkora ei waagukoramu, kureba ngu tigwaba omukoro gw'okwija kurya n'okunywa, kureka gwaba omukoro gw'okutandika entunguuka omu bakyara ba Mbarara City. Okanya egyo emikoro y'okurya mukanywa mukagyenda murateera omurengye, egyo ngaaha. Emikoro emirungi hati n'akasente aku twija na mwakakozesa eky'omugasho kandi kaakubabeera embibo. Nk'eki Honourable Sarah Opendi yaagambaho, ninshaba naanye ningaruka nshaba aba security n'abeshengyereza abantu abariyo nibashiisha eiziina rya gavumenti yaitu enungi ahabw'okuba aba abantu abakurwanisa gavumenti niimwe mubahaire eiraka k'okumuteera abantu bamugirire embabazi. Nk'omwana obuuza ati mbwenu hati ogu nibateerera ki? Hoona nimuremwa kumukwata mukakiriza, nimwetaaga kuniga kusindika ahansi y'emotoka? Eh, nokyetaagiisa? So, mureke abantu batwarize gye. Eriizooba oku naija aha mukoro gw'omukyara owa nrm, nyenkyakare niinyenda nze aha mukoro gw'omukyara wa opposition nagwo mutaguteganisa. Egyo niyo Uganda ei tukwenda, niyo Uganda ei Purezidenti Museveni ariyo arwaniriire. Etari Uganda eyaba abantu nyowe nshabire tubacondooze bariyo nibashiisha eizina rya gavumenti yitu bariyo nibashiishira ahabwokuba ati nyowe okunshutama hariya omu ntebe ya sipiika ninteekwa kuhurikiriza boona hati nyowe noona nkukorere ki nkugambeho ki otiire abantu kunkuza aheeru y'eihanga ntandika ntuutuka baaba nibambuuza ngu ahabwaki Uganda nimuteera abantu Ntuutuka. Then kigyenda nabo na n'abaakizire batandika n'okwekora abarema ngu noomanya bakanteera bampenda omugongo. Abamwe tubahenda tugaruka tubateekamu za billion kubatwara ahayeru kubaraguriza. Sente zikaatombekyeire amarwariro. So mureke tubaikirize bagambe ngu omuzimu gugamba tigwita. Tubareke bagambe twaheza akaruru tukabaine. Nari bakatwara nako bakatwara kandi hoona tufeereirwe bikye. Ndikuhendera n'eki naanagambireho, nituteekwa hati abeebembezi meeya na tiimu yaanyu, omwebembezi weena ahu ari, ehururu ei turiho ensya n'ey'okurwanisa obworo. Egyo egyo ehururu y'okurondera akaruuru. aha kuziika, ehururu y'okuronda akaruru noha waaza omu bugyenyi, nimbashaba abantu ba Mbarara mutakaheereza omuntu akaruru ahabw'okugira ngu naaziika, ahabw'okugira ngu naataaha embaga, kureka areetsire entunguuka ki omu kyanga. Abeegyesize ki ekirareeta entunguuka? Ahabw'okuba okuziika tikurareeta akasente omu nshaho yaawe. Okutaaha embaga tikirareeta akasente. Okwombekana n'ekanisa ekereziya tikikumara. Nitwenda baije baze omu bantu twegyese abantu turwanise obworo. Reero abo abantu oshange ngu omwanya gwateerera munonga. Turwanise obushumankuzi. Namwe niinyenda kusiima ba MP banyu ba Mbarara bari aha muramwa gw'okurwanisa obushumankuzi. Honourable Rita webare, Honourable Mpaka webare. Haine abu naahuriire barikugamba ngu kwonka ngu Honourable Mpaka ogu we nka niwe arikusiiba naabuuza ba minisita. No. Mpaka naaba naababuuza yaaba akozire ebihikire nari yaaba akozire ebigwire. Waareeba oriija hanuuya akakugira ngu mpaka naarwanisa gavumenti ahabw'okugira ngu tumutaireho kucondooza abashuma, omanye ngu ogwo ogwo n'omwe aha barikwiba eza gavumenti. Ahabw'okuba mpaka naaba naarwanisa abaibire emishoro yaanyu. Nibo Rita arikuba naarwanisa, nibo Rukaari arikurwanisa, nibo Sarah Penda arikurwanisa. Nikyo turikufa. So MP oraabarwaneho na nibaza kwija kugyezaho kumurwanisa kwonka mumutandameho ahabw'okuba ogwo niwe waanyu. Okay? So nitubaheereza emirimo mingi obumwe timukubareeba omu nahabwekyo. Ah, Abasiraamu banywani bangye Ba Honarebo MPs babaire bagarukire bampikireho ekintu kyo. Ekindi, esente ezi wagamba eza za city meeya ebyo tubirimu hati turiyo nitubireebuuzamu kwonka rdc ya RCC yagambamu ekintu ky'ekiragiro nituza kureeba oku twakitereeza nakyo tugye. So niinyija kugira akaire meeya nkutaayaayire n'abeebembezi bandi. Parliament nitwenda kutebeekaniisa omushomo gw'abeebembezi ba district buri region. Eriizooba natandikira Fort Portal natsiga twahigura ogwa Rwenzori. Nituza kuza Bukedi, nituza kuza Busoga, nituza kwija na Mbarara tuteyo ogwa Nkore, tuze Kigezi tuteyo ogundi. So najwekyera boss wangye yabatuma yantuma ngu mbagambire ngu nabakunda munonga kandi parliament nebakunda. Naruga Teso tiyabaasa kwija. Kwonka naagira nti, Naanye obu orarya owa kanyaanyazi yanshabire niinyekiraho naanye ngabure mbaire niinyenda kurya. Yampeereza akasente kubateeramu omu nshaho milioni 30. Mbwenu ezo tiziramara naanye nze kutaho ezindi kandi? Ezangye nze kweriiramu emineza omuhanda. Kare naanye naabongyereraho milioni ikumi. So ezo ni milioni ana. Reka nazireka kashi zoona. Ah, ezi ni ikumi, ezi ezi zaba abiri. Gume nimuteera akaruuru. Ezi zaba ashatu. Akaruuru. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.